Үтүө мааны күнүнэн күндү бу саалаҕа тоҕоруо мустубут ыалдьыттар. 2023 сыл Россияҕа уһуйааччы уонна аҕа сүбэһит Саха сиригэр үлэ уосулунан Нам улууһугар сомоҕолоһуу сыллара биллэриллибитинэн сыл устата тэрээһиннэр барыта бу манна ананан буола тураллар. Саха сиригэр инбэлииттэр аан дойдутааҕы күннэригэр аналлаах декада сэтинньи ый 25 күнүттэн ахсынньы ый 5 күнүгэр дылы буола турар. Бу күн доруобуйаларыгар хааччахтаах дьон дьон общество олоҕор кыттыһыыларыгар көмөлөһөр кинилэр бырааптарын көмүскүүр сыаллаах олохтоммута. Бүгүҥҥү доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо аналлаах декада арыллыбытынан ааҕарбытын көҥүллээн. Күлүм үөрүү аргыстаах, мичээр кэрэ бэлэхтээх, үтүөлэри бэлэх уунар истиҥ күн буоллун бүгүн. Быйыл биһиги бүтүн Россиятааҕы инбэлииттэр обществолара 35 сылын бэлиэтиибит. Итиэннэ 35 сыл анараа өттүгэр бүтүн Россиятааҕы инбэлииттэр обществолара диэн республикатааҕы общественнай тэрилтэ тэриллэн үлэлээбитэ. Билигин Российскай Федерацияҕа 85 региональнай тэрилтэ, бастакы 24 300, 2100 олохтоох тэрилтэлэр үлэлииллэр. Ити балтараа мөлүйүөн киһи 1998 сыллаахха Бүтүн Россиятааҕы инбэлииттэр обществолара холбоһуктаах нациялар тэрилтэлэрин экономическай уонна социальнай сэбиэтигэр анал консультативнай статус иҥэриллибитэ. Бүтүн Россиятааҕы инбэлииттэр обществоларын миссията Инбэлииттэр толору олохторун тупсарыыга интэриэстээх өрүттэр кыһамньыларын холбуур. Бүгүҥҥү өрөгөйдөөх үбүлүөйгүтүнэн бүтүн аан дойдутааҕы Генеральнай Ассамблея доруобуйаларынан хааччахтаммыт нациялар обществоларын биллэриллибит Нам улууһун инбэлииттэрин декадалара арыллыбытынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Баҕарабыт эһиэхэ киил мас курдук кытаанах доруобуйаны, чэгиэн туругу, күн сиригэр баар бары үтүөнү, кэрэни, дьолу, соргуну баҕарабыт. Чугас дьоҥҥут сылаас сыһыаннара дьон-сэргэ ытыктабыла эһигини мэлдьи арыаллаатын, күүскүтүгэр күүс эптин. Бу курдук өрүү үөрэ-көтө эдэрдии эрчимҥитин ыһыктыбакка сылдьыҥ. Эһигини бу бырааһынньык күн эҕэрдэ ырыабытын бэлэх уунарбытын көҥүллээҥ. Сыраҕа басымыстыһынан көрсөбүт. Анна Петр Охлопковтары. Олорон эрэн күнүбүт Оҕо сылдьан олоҕу судургуту Сугу сиргэ букатын Төннүбэт кэлбит курдук Эйиэхэ эрэ анаан Сирэн ситэр курдук Эн баргыттан эрэ халлаан сырдыыр курдук Эйиэхэ эрэ анаан Сирэн ситэр курдук Эн баргыттан эрэ халлаан сырдыыр курдук Сааскы сыттыы биллибэттии Дьоллоһоҕо саас сүтэр Киһитэҕэр сөдьөппүү Эрэ сатыйан кэлэр Эйиэхэ эрэ анаан Сирэн ситэр курдук Эн барбыттар эрэ халлаан сырдыыр курдук Эйиэхэ эрэ анаан Сирэн ситэр курдук Эн барбыттар эрэ халлаан сырдыыр курдук Олоҕу судургутук Сул сиргэ букатын Төннүбэккэ биир курдук Эйиэхэ эрэ анаан Сирэн ситэр курдук Эн баргыттан эрэ халлаан сырдыыр курдук Эйиэхэ эрэ анаан Сирэн ситэр курдук Эн баргыттан эрэ халлаан сырдыыр курдук Эйиэхэ эрэ анаан Сирэн курдук Эн баргыттар эрэ халлаан сырдыыр курдук Эйиэхэ эрэ анаан Сирэн ситэр курдук Эн баргыттар эрэ халлаан сырдыыр курдук Махтал! Эҕэрдэлииргэ тылбарар Нам улууһун аҕа баһылыгар Слепцов Юрий Иннокентьевичка. Үтүө күнү күндү биир дойдулаахтарым. Тарихна то баадьыр аричуга соостара. Ис рапиттан Нам улууһун дьаһалтатын улуус депутаттарын сэбиэтин аатыттан бу декада арыллыбытынан илиитин эҕэрдэлиибин. Бу сылларгыттан биһиги эһигини кытта үлэҕэ олох үчүгэй диэбэппин, олох мөлтөхтүк диэбэппин, оттотук үлэлээн-хамнаан кэллибит диэн киһи сыаналыыр. Ол иһин бу кэлэр сылларга бу хайысха үлэ күүһүрүөн наада диэн билигин быһааран ылынан турабыт уонна үлэни ити хайысха ыытыахпыт. Бу декада ровно түбэстэди бу декада кэмигэр биһиэхэ бу биэс сыылаҕа манна кырдьаҕастарбыт уонна инвалидтарбыт дьиэлэрэ арыллыыта буолар. Онон ханна декадаҕа түбэһэн хаалбыт курдук буолалар чэрчитинэн ол иһин үчүгэй баҕайы биир тэрээһин диэн оннуттан мин билэбин бу манна барыгытын билэбин диэн онно көрдөхпүнэ оннуттан бары наһаа кимнэ позициялаах дьоммут араас улуус таһымыгар республика таһымыгар Россия дойду таһымыгар араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ спорт да буоллун культура да буоллун үрдүк итиһиилэрдээх дьон олоробут. Бу Гаврил Никитич Семенов олорор. Кини туһунан биир кэпсээн кэпсиибин да, биир кэпсээнтэн кэпсээн диэбит Биир сыллаах, биир сыл комплекснай спартакиада паарка буолла Намҥа, онно хатан эрэ баһылыгынан сылдьабын. Гаврил Никитич сүрэҕин операциятынан кэллэ. Аны мастардыытыгар киһибит суох ветераннар. Гаврил Никитич киирэн олорон ыһылтааһын. Сөп диэтэ. Онно кэпсэттибит, онтон киирдибит. Киһи аны ыыппат. Нохойдоох бу кэпсэ кэпсэ олорор. Ону дьоннор соһуйаллар. Баһылыга үүрэн Ганя ыт, Ганя ыт диэн. Тоҕо бу киһи баһылык маннык бэйэтин спортсмен ыт диэн хантыы ыытар. Өссө тула үүрэн диэн диэн. Кэннин соһуйбуттара ханна этэйдин. Баара оттоннук. Оннук преданный бэйэлэрин бэйэҕит дьыалаҕытыгар бэйэҕит спорткут көрүҥэр. Оннук ити сүрэҕим тохтооло диэн куттаммат буолла. Киристэ спортсмены киллэрдэ бүттэ бардаҕа диэн. Өссө кистээн киирсибит ол кэнниттэн. Ол бастакытын кыайбыта. Иккиһигэр эмиэ ньоҕойдоон киирсэ ыт киһи атыын эмиэ баар. Хотторбута онно. Но нэһилиэгин төһөн биэрбэтэҕэ нэһилиэгин киһи достойно көмүскээбитэ. Онон оттон ити холобур быһыытынан этэр буоллахпыт эһиги олоххо тардыһыыгы сырдыкка тардыһыыгы эһиги бу билигин буола турар аан дойдуга буола турар ситуацияны көрөрбүнэн бу биһиги доровой дьоннор да олох атыннык онно туохту бэйээтэр ылынар буолуохтаахыт диэн көрөбүн. Билигин ити аан дойдуга наһаа улахан айдааннар буола тураллар, араан буола турар дии бары бэккэ билэҕит. Иһин тоҕотугар бааллар норуот маастардара, онон-манан барыта уһанар, хайыыр дьоннор бааллар, эмиэ биллэр дьоннор бааллар. Иһин тоҕотугар бааллар кэлбит курдук культура, культура почти бары кыттаҕыт. Бары наада буола ыллыыр, туойар дьоҥҥут, хоһоон тэтэр дьоҥҥут. Бу Михаил Федорович кыайыы күнүгэр эмэһэ тыллыыр. Атын күннэргэ ыллыырын өйдөөбөппүн, но кыайыы күнүгэр хайаан да ыллыыр. Атын күннэргэ ыллааччыгын да. Халдааска буолбата кэтэ да бүттэ. Ырыаны ыллыыр. Э, хөп, истибитим бири ким этэй? Аппааны музейга туора тэрээһин буолбут орон тыллаабытын диэн. Онон ол иһин ити эһиги чачаатыр бааллар кинигэ таһаарарынан күүскэ дьарыктанар дьоннор бу кинигэтин таһаараары миигин олох ордон сордоото хачыта ол диэн тиһин быһаардыбыт бэрдэ хордоон умнаа быһаардыбыт онон кинигэ бэйэ тахсыахтаахчы бэйэ тохсугура тахсара Вера Хомустаах дьахталларын туһунан кинигэ үчүгэй кинигэ тахсыахтаах онно итинник оттон бары Холобур буолардыннар элбэхтик, онон ис сүрэхпитинэн эһиэхэ барыгытыгар баҕарабын бастатан туран кытаанах доруобуйаны. Иккиһинэн, хас биирдии дьиэ кэргэнигэр этэҥҥэ буолууну, уонна куруутун бу олоххо үөрэ-көтө, настроениелаах сылдьаргытыгар баҕарабын. Диктатор Билигин буоллаҕына Тубырастыы гынан мунньахтаахпын барарбын көҥүллээх баалаама сөпкө өйдөөн дьиҥинэн бириэмэлээбит уоллар уһуннук ыйдар олорон чэйдэһэн иһин да буоллар сүүл булуктаайта гынан баран бырастыы гынары көрдө өссө төгүл бу декада бу декада бу декадаҕа Биһиги ситиһиилэрбит элбэхтик көһүннүннэр, таҕыстыннар уонна үлэ барыаҕа диэн түмүктүүр тэрээһиммит Уһун баай декада уонна ахсынньы 15-игэр диэн. Уһун баай декада диэн. Онон хамаартаах буолар диэн буоллар тоннор тиийэн эмиэ түмүк таһаарыахпыт баһаарсыппыт буолар. Махтал буолар. Юрий Никитичка махтал, тохсун Билигин эһигини эҕэрдэлии кэллэ муниципальнай тэриллии Хатыҥырыы нэһилиэк дьаһалтатын баһылыга Иван Дмитриевич Ноговицын. Түгүннэн үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылаахтара Мостовлаах Марина Дмитриевна. Антон Хатыҥырыы нэһилиэгин дьонун сэргэтин, общественноһын, дьаһалтатын аатыттан бука барытын бу үөрүүлээх аһыллыбытынан инбэлииттэр обществолара 35 сыллаах юбилейынан уонна декада арыллыбытынан барыгытын ититик синник эҕэрдэлиибит көҥүллээх. Биһи нэһилиэккэ эмиэ тэтэргиллы сүүстэн тахха 119 инбэлиит бар. Олорор ол иһигэр 35 оҕо. Оттон осынан государство өттүттэн, онно бу дьаһалталар өттүлэриттэн доруобуйата хааччыллаах дьоҥҥо эмиэ внимание бөҕө наада. Соҕуруу дойдуга олус улахан вниманиены уураллар. Доруобуйаны хааччыллаах дьоннор хантан да иҥнибэккэ, ханна баҕар тиийдэхтэринэ кинилэргэ условия медицинскэй да өттүттэн, уопсайынан общественность өттүттэн үөрэҕирии туох баар өттүттэн барытыттан внимание ууруллар. Биһи эмиэ онно ситиһэн, онно эмиэ хамсанан иһиэхтээхпит, аан дойду стандартарын тахсан иһиэхтээхпит. Ини диэн тураммын оттон өссө төгүл эһитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна оттон этиэхпин баҕарабын биһи нэһилиэк устанан инбэлииттэр доруобуйата хачытаах дьон хамсааһыныгар оттон үлэлэһэр дьоннордоохпут. Ол дьоннорбутун олус киэҥ туттабыт. Ол курдук бу улуустааҕы хамсааһыны халайан олорор Литвинова Марина Дмитриевнаттан биһиги нэһилиэкпит олохтооҕо Граббериттан сылдьар. Биһиэхэ манна эмиэ сүүрбэттэн тахха тон үлэлэспит эмиэ дьоннордоохпут. Бу спортивнай буолуун, культурнай буолуун мероприятиега барыларыгар күүскэ кыттыһа дьоннордоохпут. Ол курдук Мария Степановна Чирикова баар, манна кэлэн олорор. Бу күрэхтэһии, бу спортивнай да күрэхтэһиилэргэ биһи нэһилиэктэн күүскэ кыттабыт. Онон көрбөттөргө эмиэ биһиэхэ Алексей Николаевич Барди Танграп биэрэгиттэн иһиллэр эмиэ биир общественниктааххыт инбэлииттэр. Онон биһи осынан бу хамсааһыҥҥа биһи дьоммут эмиэ күүскэ хамсана улуус таһымыгар республика таһымыгар күүскэ хамсана сылдьалларыттан биһиги киэҥ туттабыт. Өссө төгүл бырааһынньыгынан бары этэҥҥэ буолуун, барыгытыгар кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Онтон Араас кыһалҕалаах боппуруостар баар буоллахтарына, биһи хаһан баҕар аһаҕаспыт, бииргэ үлэлэһиэххэйин, хамсыаххайын. Оннуттан бу бары түмсүүлээх буолун, бу салайааччыларгыт тула түмсэҥҥит эмиэ үрдүк ситиһиилэргэ тиийэ турун. Олору бу күрэхтэһиигэ наара бу Золотой заяц диэн улахан күрэхтэһиигэ биһи нэһилиэктэн эмиэ күүскэ кытталлар. Бу кэлэн олороллор. Итилэр оннуттан республика чиэһин даже көмүскүүллэр бу туохха дойдубут үрдүнэн буола турар мероприятиега кытта кыттан хайыллар бу улус киһинин улус чиэһин көмүскүүрэтэ да барбаппыт Дальний Восток буолан буолан барытыгар кытта сылдьан. Онон олус активная позиция баар. Ити эһиги бары эмиэ атын дьоҥҥо эмиэ үтүө холобур буолаҕыт. Онон олох санаатын ыһыктыбаттаҕыт. Өссө күүскэ түмсэҥҥит, өссө үрдүк ситиһиилэргэ тиксэргитигэр баҕарабын. Баһылар, тэҥҥэ буолун, буолун. Грамота награждается Литвинова Марина Дмитриевна, председатель Намского общества инвалидов ВАИ, за активную общественную деятельность декадой Международного дня инвалидов в Намском улусе. Грамота награждается Чиркова Мария Степановна, председатель общества инвалидов Хатнарынского наслега, за активную общественную деятельность декадой Международного дня инвалидов в Намском Улусе и с 35-летием Всероссийского общества инвалидов. Грамота награждается Соловьев Алексей Николаевич, председатель общества ВОЗ за активную общественную деятельность декадой Международного дня инвалидов в Намском Улусе. Такой же грамотой награждается Осипова Татьяна Накентьевна, секретарь Намского общества ВОЗ. Благодарственное письмо главы муниципального образования Хатнарынский наслед награждается Семенов Гаврил Накентьевич за активную общественную деятельность декадой Международного дня инвалидов в Намском Улусе и с 35-летним юбилеем. Благодарственное письмо награждается Эверстова Дарья Кононовна. Благодарственное письмо главы муниципального образования Намский улус Хатнарынский наслед награждается Наумов Лука Семенович. Благодарственное письмо главы муниципального образования Хатнарынский наслед награждается Макаров Гаврил Алампадьевич. Благодарственное письмо главы муниципального образования Хатнарынский наслед награждается Шукина Матрена Ивановна. Благодарственное письмо главы муниципального образования Хатнарынский наслед награждается Чирикова Матрена Руслановна. Наҕараадаламмыт табаарыстары сүрүгүл эҕэрдэлиибит. Инбэлииттэр аан дойдутааҕы декадаларынан эҕэрдэлиир Нам улууһун көрбөттөр обществоларын председателэ Алексей Николаевич Соловьев. Үтүө күнүн убаастабыллаах инбэлииттэр обществотын чилиэннэрэ, ыҥырыылаах ыалдьыттар, бүгүн Бүтүн Россиятааҕы декада иһинэн Нам улууһугар аһыллыы тэрээһинэ буолбутунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит! Барыгытыгар доруобуйаны, самое главное доруобуйаны, ситиһиилэри общественнай түмсүү үлэтигэр, бэйэҕит тус олоххутугар баҕарабыт. Онуттан быйыл Инвалидтар обществолара Россияҕа тэриллибитэ 35 сылынан эмиэ эҕэрдэлиэххэ наада, эмиэ биир тустаах юбилей буоллаҕа дии. Аха. Биһиги өттүн Нам улууһугар баар инбэлииттэрбит республикаҕа, Россияҕа биллэн эрэллэр. Ити иһибээҕит общественнай туох диэххэ сөбүй позитивнай хамсааһыҥҥытынан общество үлэтигэр, успуорка, культураҕа тардыһыыгыт ситиһиилэринэн итинник ситиһиилэр буолаллар. Вот. Итинник этэн туран, онтон эһиэхэ баҕарыам этэ бу декада үчүгэй баатык аастын. Эмиэ маннык түмсүүлээх хассыҥҥыттан буолар араас хайысханнан буолар тэрээһиннэрбит үчүгэйдик аастынар диэн тиэрдиэм этэ бэйэм ааппыттан уонна обществом чилиэннэрин ааттарыттан. Уоннаттан бүгүн өссө биир миссиям диэ мин эһиэхэ туттарыам этэ ой бэйэм махталбын Чирикова Мария Степановнаҕа Бүтүн Россиятааҕы инвалидтар обществолара 35 сылынан сибээстээн махтал махтал хуруппутун баҕа санаабыт оттон манна барта хорулла сылдьар. Уважаемая Мария Степановна, приглашаю вас сюда. Мария Степановна от имени членов Намской местной организации Всероссийского общества слепых поздравляю вас с 35-летним юбилеем основания Всероссийского общества инвалидов за многолетний добросовестный, так, так сказать, общественную деятельность и взаимосвязь с нашим обществом незрячих инвалидов по зрению, за то, что вы, мы благодарны за то, что вы в контакте с нашими членами, с нами сотрудничаете, работаете, работаете. Желаю вам здоровья, благополучия, радости, ну и мирного неба. Вот. Тут благодарственное письмо уонна кыраттан сэмэй бэлэхпит диэн Тере. Чэ, үчүгэй баатык барыта ситиһиилэри. Нам улууһун социальное управление эҕэрдэ тылы биэрэбит Нам улууһун социальное управление специалиһыгар Анастасия Михайловна Баишева. Үтүө үөрүүлээх күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээн Нам улууһун социальнай харалта управлениетын аатыттан. Нам улууһугар декада хаҕаламмытынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Дохсун ытыс Баҕарабын доруобуйаны. Главное доруобуйа баар буоллаҕына биһи маннык куруук үөрэ-көтө сылдьыахпыт диэн этэбин уонна куруук маннык түмсүүлээх буолун, барыгытын убаастыыбын, бары олох бу общество үлэтигэр хамнаһыгар ис сүрэхтэн үлэлииргитин көрө-көрө үөрэбин. Уоннаттан Бу үлэлиирбит хамсыырбыт биһиэхэ республикаҕа даҕаны туохха турар үчүгэйдэр ахсааннарыгар киирэллэриттэн киэн туттабын. Ити курдук. Оттон декада чэрчитинэн буоллаҕына улууска отуччу сыллаҕа Хамаҕаттаҕа круглый стол былааннаатыбыт. Онно баһаалыста кэлэн кыттыыны ылаарын. Уонна 29-го бу төрөппүттэргэ библиотекаҕа эмиэ мероприятие былааннаатыбыт. Онно эмиэ баһаалыста билэр дьоҥҥутун доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолордоох ийэлэри баһаалыста эмиэ библиотекаҕа үс чаастан эмиэ ыытаарын. Социальное управление үлэтин кыратык кэпсээн аһарар буоллахпытына биһи ити ИПРА-ҕа суруллубут тех средствоны биэрэбит заявлениенан. Онон саҥа тахсыбыт инбэликкэ тахсыбыттар ИПРА-ҕытыгар тех средстволарын көрөҥҥүт кэлэҥҥит бу ноябрь ыйга приемҥа кэлээрин уонна бессрочно ИПРА-лаахтар эмиэ туха техсредствоҕа оҥоһуллар буоллаҕына онно эмиэ үлэ барыахтаах диэммититик кылгастык кэпсиибин. Ону таһынан социальнай харалта үлэтин чэрчитинэн буоллаҕына туох саҥа проект үлэлээн эрэр помощники на дому диэн ити сытар дьиэ кэргэҥҥэ сытар ыарыһахтар баар буолуохтарына көмөлөһөөччү диэн көрүллэр. Ол көмөлөһөөччү диэн ким үлэлиэн баҕарар билэр дьоҥҥутугар этэҥҥит биһиэхэ эмиэ кэлэҥҥит консультация ылыаххытын сөп. Ол платнай буолбатах, кэлэн ити көрөр дьоҥҥо көмөлөһөөччү буолар. Чэ кылгастык ити курдук. Эҕэрдэлииргэ тыл барар Нам улууһун инбэлииттэрин обществотын председателигэр Литвинова Марина Дмитриевнаҕа. Бар дьонум бары поддержкалыыр хаамай чугас дьоннорум уонна ыҥырыылаах ыалдьыттар бу декадабыт аһыллыытынан эҕэрдэлиибин. Күндү дьоммутун кыһыҥҥы үөрүүлээх, кэтэһиилээх көҥүтүнэн доруобуйаларынан хааччахтаах дьоннорго общество тэриллибитэ 35 сылынан уонна Саха Республикатыгар үлэ сыла биллэриллибитинэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Онно кэпсиэм этэ кыратык общество үлэтиттэн 2023 сылга туруоруммут былааммытын барытын толорон иһэр иһэбит. Спартакиадаларга, фестивалларга, конкурстарга ситиһиилээхтик кытынныбыт. Фестивальга Орто дойдуга быйыл үһүс миэстэ буолан кэллибит. Уонна Аммаҕа спартакиадаҕа эмиэ икки кубоктаахпыт. Вот. Курдук конкурстарга буоллаҕына лауреаттар бөҕө бааллар. Жемчужина Жемчужина творчества диэҥҥэ Соловьева Александра Афанасьевна лауреат буолбута. Лучший первичная организация диэҥҥэ сыркы общество бастакы миэстэни ылла ити республикаҕа. Уонна журналист года диэҥҥэ Охлопкова Варвара Аркадьевна эмиэ лучший журналист года буолла. Вот. Онно махтанабын председателлэрбэр, нэһилиэктэрим председателлэригэр, наставниктарбытыгар олох күүскэ махтаным этэ. Наставниктардаах буоламмыт биһиги барытын кыайдыбыт быһыылаах диэн саныыбын. Уонна бу туох декада былаанын кыратык билиһиннэриэм этэ. Ханнык-ханнык күннэргэ туох буоларын. Хэтинньи үбүс күнүгэр Чаҕылҕан Винокурова 11 дробь 1 диэн хонтуора дьиэтигэр сыркы мастер-класс ыытар «Символ года» диэн. Сэтинньи 24 күнүгэр бастакы хомустаахха шашкаҕа первенство буолар. Личное первенство диэн. Сэтинньи 25 күнүгэр Хатырыкка Омуһап аатынан музейга экскурсия буолар. Хүрбэ Эттискэ первый хомустаах үрүлдэл уонна библиотека тэрийиитинэн Ойуунскайы ааҕабыт диэн Ойуунскайга онлайн конкурс ыытыллар. Ити хүрбэ Сүрбэх сыска Бөтүҥҥэ выставка ярмарка прикладного искусства диэн буолар. Э, сүрбүт оҕуска. Сүүрбэ аҕыска Хамаҕаттаҕа спортивнай оонньууларбыт буолаллар. Онно республикабытыгар сэтинньи сүүрбэ тоҕус күнүгэр «Счастливы вместе» диэн конкурспут буолар. 30 күнүгэр төгүрүк остуол уонна семинар буолар. Ахсынньы маҥнайгы күнүгэр сыл бастыҥнарын чиэстээһин, бал достижений буолаллар. Манна биһиги биһиги улууспутуттан сыркы организация киирэр уонна журналист года диэҥҥэ Охолокова Варвара Аркадьевна. Вот. Онтон иккис чыһылаҕа «Мама, папа и я» диэн конкурспут буолар. Онно Хатырыктан Винокуровтар диэн дьиэ кэргэттэрэ кытталлар. Эмиэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Вот. Онтон сэттис чыһылаҕа күрэхтэһээч республика күрэхтэһээччилэрин Москваҕа ити Макаров Гаврил Алампадьевичтыын эмиэ тэрийэн илдьэ барабыт. Онтон 12 дьыалаҕа төннөн кэлэбит, ол иһин закрытиебытын 15 ахсынньы 15 күнүгэр оҥоробут. Онно сыл түмүгүн игин барытын бииргэ оҥоробут. Вот. Итини этэн тураммын мин награждениеҕа киирэбин. Благодарственное письмо Намская улусная общественная организация общественной организации Якутской республиканской организации Всероссийского общества инвалидов награждает уважаемый Алексей Николаевич. Намское улусное общество инвалидов выражает вам искреннюю признательность и благодарим за плодотворное сотрудничество, ваш богатый опыт, профессиональные знания, деловые и человеческие качества мы высоко ценим и благодарим вас. В этот праздничный день хотим пожелать вам здоровья, надежных друзей, удачи, оптимизма, успеха во всем и семейного счастья. Председатель Намского улусного Всероссийского общества инвалидов Литвинова Марина Дмитриевна. Аны бу бу күһүн ГТО туттарбыппыт, онно нозологияларынан список барбыт этэ. Бу биһиэхэ систэринэн мөлтөх диэн нозологияҕа знактар кэлбиттэрэ. Ону туттарарбын көҥүллээ. Константинова Марианна Степановна. Золотой. ГТО знак. Раз, раз, раз. Раз, раз. Удостоверение, удостоверением награждена Сивцева Матрена Иннокентьевна золотым знаком отличник Всероссийского физкультурного спортивного комплекса. Готов к труду и обороне. Значит, Маннык же удостоверение туттарыллар Иванова Матрена Семеновнаҕа. Маннык же удостоверениеннан уонна түөскэ кэтиллэр знагынан наҕараадаланар Наумов Лука Семенович. Так, благодарственное письмо награждается уважаемый Архипов Евгений Рудольфович. Выражаем благодарность и признательность за ваш добросовестный и многолетний общественный труд, преодоление жизненных трудностей. Оны сертификаттаах. Книжный маҕаһыынтан сертификаттаах. Книжный маҕаһыынтан наһаа сертификаттаах. Маннык же махтал сурук туттарыллар. Макаров Гаврил Алампадьевичка. Маннык же махтал сурук туттарыллар Слепцова Анна Джамбуловнаҕа. Маннык же махтал сурук туттарыллар Матвеева Елизавета Степановнаҕа. Махтал сурук туттарыллар Гоголева Анна Накентьевнаҕа. Дохсун ытыс тыаһа барыстар наҕараадаларбыт дьон эҕэрдэлиибит, бары үөрэбит. Маннык же махтал сурук туттарыллар Михаил Федорович Кугдановка Бөтүҥ нэһилиэгэ. Махтал сурук туттарыллар Васильева Казимира Михайловнаҕа. Махтал сурук туттарыллар Шукина Матрена Ивановнаҕа. Сертификаттаах наһаа Махтал сурук туттарыллар Ядреева Светлана Владимировнаҕа. Махтал сурук туттарыллар Охлопков Павел Накентьевичка. Бу курдук ис хоһоонноох махтал сурук туттарыллар Дьяконова Полина Петровнаҕа. Махтал сурук туттарыллар Новгородова Надежда Николаевнаҕа. Махтал сурук туттарыллар Марков Алексей Алексеевичка. Бука бары наҕараадаланбыттары итиитик истиҥник тохсун сыһынан эҕэрдэлиэҕин. Так, өссө бу бу барыта. Бу Бу правление правлениеҕа этии киирбитэ Мухин Дмитрий Захаровичтан күрэхтэһии куруук сылдьабыт сылдьабыт команданан күрэхтэһэбит онно кубок уонна грамота эрэ биэрэллэр биһи буолана нэһилиэктэргэ бардахпытына ол кубогы грамотаны кыайан илдьэ сылдьыбаппыт туппутун даҕаны дакаастыыр кыахпыт суох диэн онно этии киллэрбитэ. грамотаны копиялаан уонна мэтээл кубок ханныкка ханнык миэстэҕэ бэриллибитинэн мэтээл оҥорон оннук туттарбаппыт дуо диэн хамаандаҕа барытыгар диэн. Ону поддержкаламмыт бу орто дойдуга быйыл фестивальга сылдьыбыт дьоннор үһүс миэстэни ылбыппыт. Онно барыларыгар маннык копиялаан грамота уонна мэтээл туттарабыт. Грамота награждается команда Намского улуса, занявшая третье место по общим итогам Республиканском культурно-спортивном фестивале среди лиц и ОБЗ, посвященного 35-летнему юбилею Всероссийского общества инвалидов. Бу аата орто дойдуга наһаа үчүгэй туох буолбут эбит күрэхтэһии ол онон мэтээл уонна грамоталааҕыт бары ааттары бары булааларда Андросова Екатерина Анатольевна. Андросова Екатерина Анатольевна. Иванова Матрена Семеновна. Так, Миронова Феврония Николаевна. Неустроева Сардана Николаевна. Новгородова Надежда Николаевна. Охлопкова Варвара Аркадьев, Арсеньевна, да? Аркадьевна. Слепцова, Слепцова Анна Джамбуловна. Собакина Людмила Васильевна. Собакина Людмила Васильевна. Это бар? Соловьева Александра Афанасьевна. Бар, да? Бар это. Сивцева Матрена Иннокентьевна. Бар, да? Эҕэрдэлиибит, таһынабыт бары туспутыһын. Бугаев Иннокентий Иннокентьевич. Ох, да? Ким ылар да? Иванов Василий Васильевич. Кондаков Николай, Никола, Николай Николаевич. Бар, да? Да, да. Марков Алексей Алексеевич. Бар, да? Макаров Гаврил Алампадьевич. Бар это где? Мухин Дмитрий Захарович. Николаев Виктор Прокопьевич. Бар, да? Никонов. А, Никонов. Охлопков Иван Петрович. Щербачков Василий Егорович. Бар, да? Уонна Ядреев Леонид Михайлович. Почти бары кыттыбыт эбиккитин наһаа үчүгэй барыҥ спортивный кафе кыттыбытын бука барыгытын аҕалдэлиин да өссө наһаа үчүгэй. Республиканский конкурс «Танцы народов мира» в рамках культурно-спортивного фестиваля инвалидов. Диплом второй степени награждается узбекский танец «Намский улус». Андросова Екатерина Анатольевна. Дохсонутус тыаһа эҕэрдэлиэххэйин. Собакина Людмила Васильевна. Охлопкова Варвара Аркадьевна. Макаров Гаврил Алампадьевич. Слепцова Анна Жамбуловна. Новгородова Надежда Николаевна. Сивцева Матрена Иннокентьевна. Дохсун ытыс тыаһа бары өссө өссө даҕаны бука барыгытыгар үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Благодарственное письмо Центральное правление Всероссийского общества инвалидов выражает искреннюю благодарность Афанасьеву Ивану Захаровичу, члену правления Намской улусной общественной организации Якутской республиканской организации обще, Общероссийской общественной организации Всероссийское общество инвалидов за большой вклад в дело становления и развития Якутской республиканской организации, Общероссийской общественной организации, Всероссийское общество инвалидов. Город Москва, председатель ВАИ МБ Терентьев. Дохсун ытыс Москваттан махтал сурук. Эҕэрдэ тылы биэрэбит Нам улууһунааҕы Хотугу хаамыы федерациятын председателигэр Дмитрий Михайлович Елисеевка. Пожалуйста. Күтүө күннэн күндү бу декадаҕа саҕаламмытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлээн туран бастатан туран бэйэм кыра оҥорбут бэлэхпин туттарыахпын баҕарабын. Так, Борис Твикки пулуа тэтин алдьархай доруобуйа туһалаах диэн ону бу быйыл күһүн акция ыыппытым Ленскэй нэһилиэккэ ветераннарга босхо түҥэтэбин диэн онтугум улуус үрдүнэн тарханан хаалан ибилин көбөгөҥҥө отут баттааҥҥа үүрбэ тугурдук нэһилиэк аайыттан коллективный заявкалар киирэттээтилэр Манна аппаанылар биирдиилээн, иккилээн, түөрт, биэс киһи ыллаллар. Прямой меха тахханнар. Үгүстэр билбэккэ олороллор. Ол акциябыт отон уһатан бу күннэргэ ти иккистээн көҥүл ылан эмиэ тэтин заготовкалы барар эрдебин. Только хаалбыт хараҥа хаалла. Онон бука диэн бу уон тугу түгэтин эрэ. Тимэҕэ. Так, уонна оттон тэтиҥҥэ наадыйар буллаххытына бу ким Мария Степановна через заявкалыаххытын сөп коллективнай оччоно Тэтин тимэҕэ тимэх аны буоллаана мин ити хаттара тохтон хаалаар гыбытым даҕаны үгүс элбэх туох киирдэ көрдүһүү адьахан туһулуур эбит сорохторго палканы гин оҕоро кыам суох пока тимэҕэ эрэ туохтубун Суруга да суох, тойо да суох, онно да көрүөххүт. Ааспыкка биэс тэтиҥи лесхозтан көҥүл ылбытым. Тыһыынча түөс сүүстэн таххара тимэх буолла. Сибилин уон тэтиҥи көҥүл ыламмын тутан бу барар сылдьабын. Сөп. Уонна икки хаамай саастаах хотуу хаамынан дьарыктаныан баҕалаахтар бааргыт да? Хотугу хаамыыны скандинавскай хаамыы диэн. Биир, икки, икки киһи. Так, бу табаарыстарга оттон доруобуйаларын тупсардынар диэн бу федерация аатыттан палка бэлэх уунабыт. Так, уонна биирэ тиэхин баҕарабын. Мин алта WhatsApp группаҕа тыһыынча күүстэн тахха киһи инвалид олоҕун билэ-көрө олорбутум да бу аҕыйаан көҕүрээн 600-тан тахха киһи хаалла. Саамай тон баҕам диэн бу 2 тыһыынча ылтан ыла инвалидтарга көмөлөһө Бастакы саҕалаан инэн тоҕон сылларга социальнай халта тиэмин биир эмэ инвалидти сыһарын диэппэр биир коляскалаан инвалидти сыһарбыттара. Ону оттон куоракка били чума ыйын диэннэр кэлэллэр этэ дии. Онно тэтэ киирээдибитим мин ону миэхэ туһаларын туһалаабатта просто куораты көрүөм этэ, дьону эргэни көрүөм этэ диye киирэн эргэхсийэн тахаахтабыта. Так, онтон бу үс сылы быһа туруорсан манна Аппааныга туох мастерской аһар туһунан кэпсэтии буолбута. Юрий Никитич оччолорго манна нэһилиэк главатынан олорон сразу өйөөн бизнес-планын илдьэ куоракка киирбитэ даҕаны министерство бары саҥа тутуулаахха туох да грант даҕаны субсидия көрүллүбэт диэннэр аккаастаан кэспиттэрэ. Онтон туох бар Ил Дарханынан, Единая Россиянан үлэ министерствотынан чабарынан биэс сиргэ сурук бөҕөнү хуруйа атаатым даҕаны олох барыта эппиэтэ биир туох да көрүллүбэт диэн. Даже киһи күлэр. Елисеевич Дмитрий Михайлович дииллэр. Онтон уважаемый Петр Данилович дииллэр. Уонна олох мин даҕаны мин суруйбут сурукпар тематыгар буолбакка ол хантан эрэ ыланнар печаттаан бараннар ыытан кэһэллэр. Бу министерство бит оннук үлэлии олорор. Министерство труда хаҥа чүөчэ иллэрээ күһүн туохха уруйтарбытым приемҥа Дьабарыйбыттара инвалидтарга үлэ миэстэтэ таһаарыыта диэн уһуктабытым. Олох таһы быһа унаа сүттэрэ. Саҥа дьыл кэнниттэн манна солбуйааччы торовуна граф берегер көрсөммүн ыйыппыппар дьолох соло туһуаҕа диэннээх ол министрбит. Да бу министерство мен санаабар олох ханна эрэ үлэлэрин өкөрдөрө сатыыллар. Норуоту кытта олох үлэлээбэттэр диэн мин уже мнение кэллим. Ол да буоллар оттон санаабын ыһыктыбакка били Министерство труда Ил Дархаҥҥа ыыппыт суругум Министерство труда кэлбитэ этэ. Олор буолан дьэ проеккын киллэр диэбиттэрэр Якутскай куорат Технопарк диэн специальный тэрилтэ бар. Олор буоллаҕына 100 тыһыынчаҕа проеккын оҥорон биэрэбит диэбиттэрэ. Мин он дьэ кыана кыам суох диэбиппэр тоҕон тыһыынчатын бюджет төлүүр, уон бырыһан эн төлүүр диэбиттэрэ. Ону только республиканская комиссия быһаарытынан диэн. Уонта таха оҥмото республиканская комиссия быһаарытынан 10 тыһыынчаны төлөө, 100 тыһыынчаны бюджет төлөөтө, проеккын оҥорон биэрэбит диэбиттэрэ. Ол 100 тыһыынчалаах проекпыт министерство кэриэн-кэриэн предпринимательство министерство кэлэн онно ыппытын нэһилэ буоламмын ылан онто силин таах бакы бараалыннардык. Оннук бу алдьархай туох сыһыаннаахпыт. Дьоҥҥо, тем более билеттерге мен ханаабаттан көмөлөөхтөр идэммин эрэнэммин араас урэҥҥэ батет туохту өрүттүм, тура саһарыттым. Так, самое главное этэбин, бу бизнес инкубатор диэн тура сылдьар дьоҥҥо көмөлөһөллөр, босхо олордон үөрэтэллэр, хайыыллар диэн. Үс сылы быһа босхо олорон үлэлииллэр. Онтон бу тоҕо адамматый инвалидтарга социальный инкубаторда оҥоруоххайын диэн мен хаста да өйөөттүм. Олох баадылаан көрбөттөр. Сардаана Аксентьевна билэрги пула. Онно хурьербутум электронката ырыппытым привет привет да кэлбэтэ сылтан отта. Сыл буолан эрэр. Бу күннэргэ ити бу саҥа правительство председатель Бычковка оҕорук бэлэннээн бантан ыытаары сылдьабын уонна Тумусовка таҕыс диэбиттэрэ Тумусовка эмиэ оҕорукпун туохтаан этим. Хайаан даҕаны бу социальный инкубаторы аһыахха диэн былааннаахпын. Эһиил бу кэлэр 2024 сылга Намҥа баар дьиэм оҕолор олороллор. Олор көстөхтөрүнэ оннуттан социальный инкубатор аһаммын иитэн үөрэтэн тон социальный инкубатор үөрэтэр сувенир оҥорутугар кылынан сиэринэн талаҕынан кукула оҥорутугар республикаттан мин соруктарым тиийбиттэрэр Бүлүү курдук сиртэн баян үтүө дьарыктаах мин босхо эйиэхэ трафарет альбом ыытабын диэн биэс альбому ыытан турар. Ити дьоннор көмөлөһө атыыллар, ону правительствобыт олох даҕаны туохтаабат. Кукол оҥорооччу Якутскай кукольники Якутии. Биһи көмөлөһөбүт диэбиттэрэ үөрэтэргэ. Холобур, биһи бұл инкубаторбытыгар үөрэтэн баран, дьиэтигэр олорон бу кулун оҥорор туох бары материалы нигин барытын тон тиэрдиэ тиип буолла дии. Регистрацияҕа эмиэ көмөлөһөбүт самозанятоска. Оҥорбут туохтарын хомуйаммыт атыыга таһаарар кими көмөлөһөбүт. Ону олохто өйдөөбөттөр закон оннук суох диэн. 1996 сыллааҕы федеральнай законҥа олоҕурамман аккаастык олороллор. Ону уларыттарары Алексей Ильичтен хамай вастыр киһибитигэр тоһор хуруйбутум. Министерство труда эргиэн ол же 96 сыллааҕы уураах олоҕураннар аккаас кэлбитэ. Дьонум барыта туох да кыаллыбат туох даҕаны тон көмө суох диэхпин баҕарабын. Так биир киһи сөбүлээбитэ видеороликта бар инвалидтар ааттарыттан биир 5-6 хаҥарар киһини үчүгэйдик туохтаан коляскалаахтан ими туохтаан онон таҕыстаххына семьяга таҕыстаххына биирдэ кыайыылаах буолуо диэн. Онон быйыл күн хайаан да ороммун ыытыахпын наада. Иһи ол бэйэм дьиэбэр аһарбар уже лазерный станок Три, ити барыта ЧПУ пиропринтер, 3D принтер диэн отой дүгү була. Программанан кукула төбөтүн иһин оҥорон таһара, лазерный станок буоллаана программа бэрдин да барытын быһар, шкатулкалар иҥнэр дойдурун. Ити дикторутун киһи хааччыйар кыахтаах дьиэлэригэр олорор дьоҥҥо. Так, онон чэ, баҕарым этэ барыгытыгар доруобуйаны, ситиһиини Этэҥҥэ буолун. Так, оттон бу остуол бүттэҕинэ ким баҕалаахха кыра оонньуу ыытыахпыт. Биристэ уонна спортивный курдук күрэх. Ааспыкка бөтүҥҥэ буолбутар алқас тиийэммин оннуттан алқас буоларды. Мария Степановна көрдүгүттэн дьону илдьэ бараайт бүтүм. Онно баллана бу семья олорор бөтүннэр самай элбэх сымыттаах кууруссалаахтар. Спасибо говорю. Билигин бэйэтин эҕэрдэтин тириэрдэр Бөтүн нэһилиэгиттэн Михаил Федорович Кугданов. Пожалуйста. Үтүө күнүнэн бука барыгытын бу декадабыт аһыллыбытынан истиҥник эҕэрдэлиибин уонна барыгытыгар доруобуйаны, сырдык санааны, баҕа санааларга барыта туола турдуннар. Доруобай эрэ буолуҥ. Уонна бүтүн нэһилиэгин аатыттан эһиэхэ эҕэрдэтин тиэрдэр Михаил Кугданов. Леонид Попов тылларыгар, Николай Прокопьев мелодиятыгар «Мин Өлөөн үрэҕим үрдүгэр» диэн. Убастабыллаах Нам улууһун инбэлииттэрин ужустатын чилиэттэрин өссө төгүл эһигини саамай кырдьаҕас чилиэн бэйэм кырдьаҕаспын, онон манна эдэр чилиэммин. Икки ый буолла манна кэлбитим. Онон эһигини өссө бу юбилейдаах сылга билигин наһаа элбэх үчүгэй наградалары ыллыгыт. Ити биһиги дьаһалтабыт, салааччыларбыт үлэлэрин түмүгэ. Бу кэлэр юбилейдаах сылга өссө элбэх наградалары ылыҥ уонна бары доруобай уонна уһуннук олоруҥ. Билигин эһигини эҕэрдэлиибин ырыаннан. оһуобай Өлөөн туһунан ырыалаабытыгар киниэхэ бириис туттарабыт. Өссө даҕаны ырыатын тойугун сайыннара Уонна киирэн Бириис биэрэбин наһаа үчүгэй ыллаабыккар, Өлөөн үрэх туһунан үчүгэй баран ыллаабыккар. Молодец, олох байыаннай ырыата илэ ырыатын тойуга наһаа элбэх буолааччы дии. Табилин тылы биэрэбит Марина Дмитриевнаҕа. Кыракый көннөрүү киирдэ. Первый хомустаах баһылык эрийэритта. Сүүрбэ төрдүскэ буолуохтаах шашканы 30 чыһылаҕа көһөрүллэр буолла. Улахан биричиинэннэ. Онон шашка отукка буолар. Хүрбэ эттискэ буолбат. Эҕэрдэ тыл бэриллэр Сыркы Нам улууһун Нескэй нэһилиэгин инвалидтарын председателигэр Людмила Васильевна Собакинаҕа. Үтүө күн буоллун, күндү общество чилиэннэрэ. Биһиэхэ бүгүн бу оттон бырааһынньыкпыт диэххэ декадабыт саҕаланыытынан барытын эҕэрдэлиибин. Сүрдээх үчүгэй баҕайы тэрээһин буолан эрэр. Бу тэрийээччилэргэ махтаныахпытын баҕарабын. Биһи хас эрэ сыллаата манна кэлэн кулуупка саҥа дьыллаабыппыт. Наһаа үчүгэй этэ эмиэ. Бу болар Аппааны бөһүөлэ кыттыһаннар балыграфтары кытта ди. Граф уонна бу Кыһыл дэриэбинэ кулууптарын үлэһиттэрэ биһиэхэ бу үчүгэй баҕайы мероприятиены тэрийэннэр биһиэхэ оттон остуол тэрийэн диэн үчүгэй баҕайытык болоробут. Онон оттон иһиэхэ бу чилиэннэргэ баҕарыам этэ буоллаа дии. Доруобуйаны биһиэхэ оттон бу эдэр дьоҥҥо главное доруобуйа буоллаа дии. Уонна оттон маннык көхтөөхтүк, үчүгэй баайдык мероприятиеларга барытыгар кыттан, бүгүн көрдүгүт дии, оттон бары медаль бөҕө ити Дмитрий Захарович инициативатынан бу хайын буолбут улахан били республиканскай фестивальбытыгар команданан үһүс миэстэ булбуппут, онтукпутугар буоллар ити наһаа үчүгэй медаль ыллыбыт. Аха, үчүгэй динник туохха кыттан барытын наҕараадабыт эккирэтэн кэлэн син ыллахпыт дии. Вот онно бүгүн бу үчүгэй баҕайы эмиэ подарок бу Дмитрий Михайлович эмиэ ааспыкка бүтүҥҥэ эмиэ үчүгэй оонньуулар оонньоппута. Бүгүн да ньотой диэми тэринэбит. Уонна наһаа үчүгэй ити эҕэрдэ үчүгэй баҕайы подарок ыллылар дикки астаах дьоннорбут кыргыттар. Онон дьэ хаалыккытын тутан баран дьэ барар буоллаххыт Татьяна Алексеевна. Вот, наһаа үчүгэй. Уоннаттан бу буолар мероприятиеларга бу декадабыт балачча уһуннук буолар. 15-ке дылы еще даже ити туохпут дуомаппыт эмиэ көстө быһылаах дии. Тэннук эрдэ мероприятиелар туора уларыйы таҕыстааны биллэрин иһиэхтэрэ олор руководстволар. Онно хассын, отон хассыҥҥы мероприятиены биһи нам селолар сыркылар ылабыт. Онно мастер-класс ити бу обществобыт контуратыгар булуоҕа. Онно кэлэн баһаалыста кыттын, кэлэр сылбыт год дракона буолар. Онно символ года украшение туох магнитик оҥоруохпут, украшение оҥоруохпут, новогодняй туохтар оҥоруохпут. Короче, ким материалы суох, онно же на месте кыракый суммаҕа бэйэбит атлыахпыт элбэх хаччанна барбаттаҕына. Эп, оннук те, оннаттан барыгытыр здоровьяны баҕаран туран, сыркы общество аатыттан музыкальнай эҕэрдэни тиэрдиэҕэ. Мин чилиэним, боллох талааннаах эдэр ыччаппыт диэххэ, ким Иванова Виктория Витальевна. Икки нөмердээх. Дара сыһырҕа дараҕана кэнче, тамылҕана ыһырҕа дараҕана мэргэрчэй, чараҥҥа аҕалан таһааран чааран чалыгыры таһардан чабырҕахпыт барды. Сыын сыраан сирэй харах дьүдэх дьүһүн хата илии тураах тарбах арбаҕар баттах кистээн эттэхэ киниттэн эрэ киир харах батааттах хата буоллаҕа сүүрүү көтүү түөскэ түһүү түбэспит иҥнэри мөккүөрэ киирсээнэр бэхоонньуура олуона оҕолору муодалааһын кыраны кыамматы кымаахтааһын тиэхэтин икки тиэрити тэбии бучардык тыллаһыы барбах быһыы Көнөн хаалар күрүнүк куудара, бурҕаҥна сылдьар бурдук буудара, хахтана тохтор хаҥха кыраас, күрдэтэр мосуллун кумуйар хобулук, чылаарыстык аарыс сигени убаны сыстаҥны ньылаҥны, хаары харбатай муһу мунаты кураанан куустары, куйаар сэлээрчэ, кытыллар күөрчэх быһаҕа быдьар сурҕат судом барта баата олорчуу тутумсах тутах майгы, өрүнүү, көрүнүү, элигири эҥэни рискин киэмсии, үлэтин эрхтин эрэрдии сиргэни, туһата сох туртаҕар субака дьүһэ сох кырдьын дуһа көрүнүк кыыс көтүн аһааччы. Харашыыс дии-дии хайҕаабыт ахан, хаарыаннаах уоллара халыйап харытыан хааман, сиимэн, хантаҥытан ахан иһэр, дорооболоһуу баҕар диэммин доҕолдьуйан истэхпинэ, ымах-ымах ырдьах-ырдьах гынан баран, адьас аттыбынан аһара көттө. Арыычча харан биэрэн бараммын бэрэ диэн бэркиһээтим сүрэ диэн сөхтүм. Ол иһин даҕаны оруннааҕа этэллэр эбит. Маасылдьыт сайылык мааны ыалларын үс хостоостоох үтүкэннээх түннүктэрин үнтү сынньыбытын харашыыс таҕабыт диэн хайҕаан хара-харах көрбөтүнэн хаптаҕай кулгаах өттүнэн ылы чипкистээн кэбистилэр. Онтон эр ылан уоллара уруок аҕартан аккаастанан уулуссаны уһаты туора мээрэйдиир буолла. Инник курдукка түбэһэммин хом санаан истэхпинэ, үчүгэйэптэр үһүнэн үөрэн уоллара. бөҕөннөн ааһан, саппахтаах санаабын дьайхарта. Саабым ахсыымап саҥа массыына ылан субуота киэһэ суойдаҕа аатыран ыалларын дьоннорун ыҥыртаан аһаан сиэн аллай чаллай олордо. Киибирии былааннаах киһиргэни аҥардаах кэпсээн-ипсээн кэнээн эрдэҕинэ хачыгаатып хорулла хабарынан хачыгыратта сутуругун буруустана содуомнуур былааннанна. Хайа доҕоор, хабырылла хайдах буоллун, бу бээлэх остуол буортук ыныма диэн уоһук Уйбаанабы суоскутан көрбүтүн. Тайапсия отурбуккун таскын биэрэн диэт уоһук Уйбааны уолугуттан ыраатхадар хабырылла хаҥыл синнэн харахха саайда. Уйгулаах остуол умсу урлунна. Охсууну ударбыт оҕотук киһини тиэрэ дайбаан түһэрэн бараннар, хаһыа да буолук хам кэлгиэн сон курдук соһон таһааран мас курдук массыына куусабар бары көмөлөөн быраҕан биэртэрин кэлгиэлээх киһини кэргэнгэр тиэрдээри итирик суопар илдьэн истэ. Өлүү түбэлтэлээх туору улуустаттан туосула тыһаҕас түҥнэри көтүөн даҕаны түбэһиэн диэбиттии туорайдаан баран турунан кэбистэ. Туормас туттар түгэн тиийбэккэ тумна сүүрдээри хаарын махсанатын хасан махстуолбалын хапсыһыннаран хачыгыратаат хас даҕаны чааһын хампы ыстарда. Уйгулаах остуой суутун соллугар били киһибит хаарыан массыынатыттан үс сылга мэлийэн оҕуһурууллуур уустуга суох үлэни мыыннарда хайыай Суйу содула сити буоллаҕа. Чэйиҥ эрэ бүгүн эмиэ биһи эмиэ манна эмиэ аһаратылга тииһээр гынмыт, кыһыйдыбыт, абардыбыт, аһыытын туһаатыбыт, арааһы туһаатыбыт, түсүлүөххэ бүтүөххэ олорчоончу, дьэ, наказ браказ. Өссө төгүл эҕэрдэ бу маннык үчүгэй тэрээһиҥҥэ уонна бу билигин ый кыһын репертуарыттан махтанабын диэн ырыаны бэлэхуном онтукам буоллаҕына акапелла. Маннык кэрэ түгэннэри, маннык истиҥ иэйиилэри, күндү киһим эйигинниин махтанабын билбиппиттэн, дьоллоох далай уларгар долгун буолан устубуппар добун ырыа дуораныгар дорҕон буолан тыллыбыппар күндү киһим доҕоччугум махтанабын эйиэхэҕэ эдэр сааспын киргэппиккэр эрэйдэнэ таптаабыккар күндү киһим эйиэхэҕэ махтанабын үйэлэргэ дьоллоох далай уларгар долгун буолан устубуппар добун эрэ дуораныгар дорҕон буолан тыллыбыппар күндү киһим доҕоччугум махтанабын эйиэхэҕэ махтанабын эйиэхэҕэ махтал Виктория Иванова Виктория Иванова наһаа сэргэх, наһаа үчүгэй олох фольклористка, наһаа үчүгэй чабырҕаҕын уонна наһаа үчүгэй ырыатын иһин киниэхэ бириис туттарабыт дьэрэ. Виктория, эйиэхэ приз, молодец, голос наһаа үчүгэй ламааны, аҕарда эйиэхэ. Чэрэ доҕоттоор, раз раз. Чэрэ доҕоттоор, билигин сынньана таарыйа кыратык таабырынна таайсыаххайын. Ким элбэх таабырыны таайбыкка бириис биэрэбит. Чэрэ бастакы таабырыммыт. Киһиэхэ сүппэт бэчээт баар үһү. Тугуй ол? Ох. Ох. Өссө туох баарый? Ох, мэҥ буоттаах. Ат буотах. Вот.